SEREKALI NAMAKI en ve mataka keda sarai na wale talanga na bagay tabi tiko mai ko ngon nondaru SEREKALI na mataka niko na kene ulutanga tiko marau ko sa KAUTA en mataka niko am sa andoi bangauna na ka kedenga wasani woko daurunga di wasoma yani ado mindina isaudei tanra woto ni alo erui mosindina mokila mataka rawaka ni ngaise ombalolo da wui ni kadi mailangi samba di rorongo. Wakan dinga ngalo wura-wura taudoko. Isa na yada dabambeka sa natongai kotong. Meli mbatibia sa mau-mau no mumbula. Na mo bubale lomani isa mbau na numa. Mo wawala me se na kau wula-wula mo sita na utimo ko sa mode itumba. Na numa lesu na beisusu isa autangi. Tumberi dake mai no mumbula langi-langi. Raua tike bona na tumbo mo sa liu yani. Ki wanra-wanra mai ngau e mai tomani. Wuli toro dake ko landeba waga malua. Ko noitaki e nei mui ndina e matua. Kune aloka ni ndilio no mui towo. Na talaira o rawa kei na wakarorongo. Tini kalima ni singa wula i senin rala. Tukutuku e viboroki sauni raka. Renre medingomi ni o rui ngone sara, tambale si tuendai na kau ni tatanra. Liliadi na elongo i sele na luvengo, viboroki no mungole sakani a tengo, ko nui e wale ni tiko wadengo, ve matakan renre viala na luvemo. No koloa mai ngao ko saini matikina, no mosuini sarisari me samba sika. Ve mbuko mbeka mai navilali sandina bolatangani e dhawani wangana dina. Ve mbolo e nakoro e sa wagai tamera. Raosan ringi na itokani kei na waika. Wagandina ni alomo sa sereka sa yawa ko ngau lo malangi sa woleka. Na itokani wakadakadaka rangu ki ngau. Oti-oti ni lolama na mangiti na yao. Tangi aso taki no mumbula ni sa mau-mau sa mbiutu na wawale kena i wakarao. Wakanoi sa oti sa dhawa no mumbula. Sa tedere ngana le wale mo mai ulunda. Lalakai sa vivingi kadhauni ngau sawoka. Waini matanga ni marau ko sa KAUTA. Ya bekem ni na ndo wada tiko mai na kena dingo mirau tiko mai ve kadhauni ngau. E na singa binagani koa SEREKALI waka diro la masar na wuni wei talatala. Dingo mirau tiko wikenda e na nondaru iwasa ni ngauna ni wakatawa na matakenda indai. Walana na mo SEREKALI. Gambito mai na email maria@vitfm.com.fg. Moni tike na waka rombuka na ve mamani diwa. Yang gendau siya matiko mikina. Ratalangan yun ang gaya siya matiko